Ya, hi tshama hi tshunelelana, yo vonana hi Ya tiqingho. Loko vulavula hi ti-police call e. Yi ri yini? Xi ri xiviko xi landzelaka, xiviko lexi landzelaka xi ta hi witness. Mara ni byeli, a hi sunguleni, hi nga si nghena ka mhaka leswi mi nga tirhisa namuntlha. A mi swi tsundzuki leswi a mi swi endla laha ka radio? Ah, no, Phela vuvabyi nyana leswi va radio. Eh, swi fana na marhumbini, loko munhu a fambile a swi tivaka a no tihomu ta ka ya ti dyala. Oh. A hi rima la, loko hi hundza hi ndlela leya, ya swi vona swa ku hayi, ka vakokwana hi laya. Marhumbi mi vula hina? Hinkwato ti nga sungula ku lava va tivaka nkoka wa marhumbi wu le kusuhisuhi swinene ni timitsu ta munhu. Loko hi languta timhaka ta vuhlanganisi, ku teka mahungu ni radio swi le kusuhi swinene. Swa tshikeka mara. A swi olovi ku fika kwalaho. Mara lexi xi tsakisaka i ku yo tirha swilo swa ku hambana, mara destination yin'we, ku va hi vulavula ni vayingiseri, vulavula ni vaakatiko, mapfhumba lawa mfumo masipala wu nga na woho n'we loko mi ri hala ka vuhaxi, ku nyanyula vayingiseri swa ku munhu wa helo hi tirhelaka hinkwenu i muyingiseri, u nga muakatiko wa Afrika-Dzonga. Se loko mi endla xiviko, a swi olova swa ku mi suka ka mhaka ya rito leri ra ku vika xitiko a xi etleli, a ni byeli mi ta sungula ri hayi ku endleka yini ka swi i xiviko xi lexiya kumbe Swa ka va swi tika ku ri ha, mara se swi ya kona. Se swi a no swi tshamisekile, a swa ha yi kona, swi fikile, tshamisekile. Ha khensa ku va mi fikile ka siku ra namuntlha. Inkomu. A mi xi tivi xitudio lexi ne? Khensi na Ma swi va ku ri xi kahle njhani? Ni mihlovo ya kona leyi nga kona ya pfuxa swinene. Loko ni tala ni kutsela nyana, mara loko ni fika la se ni ni pfukile mahachi. Nave nave va. Ni michini leyi. Thekinoloji ya kona yi vona ku ri hayi. Impela SABC ka Munghana Lonene. U haxa kona swi ta ku ri u na nkhinkhi nyana vhele, a swa ha fani leswiya swa n'wina. Inkomu mfumo. Mi fikile namuntlha, mi khomele yini ka siku ra namuntlha? No, lexi xi humelelaka la muhaxi i ku va hi ta hi ta kombisa tanihi masipala wa xifundzatsongo xa Mopani ku hi ya emahlweni hi seketela migingiriko leyinene leyi endliwaka hi xitichi lexi xa Munghana Lonene, ku nga migingiriko ya ku nyanyula, ku tlakusa, ku tlakusa ririmi, timhaka ta vutshila hi ndlela yeleyo. Loko munhu a nga ti vutisa ku masipala wa xifundzatsongo xa Mopani hikwalaho ka yini wu nghenelela ka timhaka leti, swin'wana swa swivangelo hi leswi muhaxi, loko langutiwe timhaka ta arts and culture, hi na tafula leri tirhanaka ni timhaka leti, ene tanihi mfumo eka level ya timasipala hi na vutihlamuleri bya ku va hi tlakusa timhaka ta vunanga bya maAfrika, hi nga languti ntsena vunanga bya Xitsonga, vunanga bya ku hambanahambana, hi ku xin'wana lexi xi hi kokaka rinoko loko hi languta line up ya vanhu lava fanele va ta va ta va xiphemu xa migingiriko leyi, van'wana va ha ku sungula, van'wana i khale va ri koho, kasi van'wana i va tindzimi tin'wana. Mi ta tsundzuka ku a ka xifundzatsongo xa Mopani hi vulavula tindzimi ta ku hambanahambana. So sweleswo hi swin'wana xa swa swivangelo swa leswi lavaka swi endlaka ku ta hi va kusuhi. Xa vumbirhi, loko festival yi ya a Giyani, tindhawu ta byetlelo hinkwato ta tala, mavhengele va ta va ri ku xaviseni, ene tanihi mfumo hi na vutihlamuleri bya ku nyika nseketelo eka van'wamabindzu loko languteka timhaka ta local economic development. So mapfhumba ya ku fana ni lawa hi ma amukela hi mandla mambirhi, twisiku loko Ben Maluvana a xavisa tihuku to oxa laya, siku leri vayingiseri va taku va ta tiphina hi migingiriko ya Munghana Lonene, va lava ta lava ku famba va nga dyangi, va ta fika va rhwala timbirhi tinharhu tihuku. Lava va byetlelo na voho ku sala macheleni yo karhi lawa se ingaku ya pfuna ku dzudza vusiwana loko langutiwe ka vaakatiko va le tindhawini ta le makaya. Mo ni mi byela swa ku eka nkarhi wa sweswi tindhawu tin'wani ta byetlelo hinkwato ka tona se ti tele a Giyani. A ni vulavula ni un'wana a ka sala nga ha ri na option mara ku buka a Tsanini na le va Phalaborwa ku ri va kota ku loko va heta laya ni mixo, ku loko ni swi twa kahle nga ku hi ta ha famba loko se dyambu ri tlhavile, va famba va kote ku ya hlamba xikandza hi ndlela ya muhaxi. Ene xifundzatsongo xin'wana i xikulu, xi ndlandlamuke swinene ngopfu, mara va ku tala va vutisa ku ri na hikwalaho ka yini i mani a tekaka xiboho, hi n'wina mi hi vekaka xibamu enhlokweni mi ku ri hi swi lava Giyani, mi nga yi helo ni a ku kwankuwa hi yini, hi swi vankuwankuwa hi hlalela Giyani onge manjheni hi fika hi tshama mani. Leswi swi nga le ku humeleleni muhaxi, loko hi nkarhi hi tshame ka tinhlengeletano va vufambisi bya xitichi ni va masipala, ya vonisana ku lembe leri a hi yiseni masagwati la xivangelo xo nge ni xonge hi pfumelelana hi ndlela yeleyo. Mara mhaka ya nkoka i ku Munghana Lonene na masipala wa xifundzatsongo hi nghene eka vuxaka byo leha swinene, hi nga ku i vukati. I vukati lebyi loko hi languta nga ku byi le ku fambeni kahle swinene, loko hi languta feedback leyi hi kumaka kusuka eka vaakatiko ni tinqambi hi toxe, leswaku laha hi va hi nga bohelangi macheleni nengeni wa mpfuvu hi chovhela ematini, ko va ku ri hi khomisana hi vona ku hi fikelerisa ku yini swikongomelo swa hina hinkwerhu ka hina. Ene a swi nge endleki siku rin'wana hi va na masagwadi lawa a xifundzenitsongo lexiwani, ivi mi nga ngheneleli n'wina, swi nga mi nyumisa ne? No, lexi he hi nga le kusuhi swinene na swona i I vayingiseri. Ene ndlela ya kahle ya ku fikelela vayingiseri, ndlela ya kahle ya ku fikelela vaakatiko lava hi va nyikaka vukorhokeri i ku ta u ta sungula kwalaya xitudiyo lexi. U va ni vuxaka ni switichi swa ku fana na Munghana Lonene na SABC hi ku angarhela hi ku loko u lava ku hundzisa hungu ro karhi wa ta ku gongondza va ku byela va ku ha no tana hi hlangana hi ndlela leyi ku u ta kota ku fikelela vaaki loko hi langutiwe ka marungula lawa va ku va khomele wona tanihi institution ku nga masipala wa xifundzatsongo xa Mopani. Ku na swin'wana leswi mi nga tsundzuxaka hina hi taka kwale Giyani ti 29 na ti 30 van'wana tshemba ta famba loko se ri ya ka ti 31 kwahalayani hi stay wa vumune kwahalani ku na swin'wana leswi mi vonaka nga swi tekela enhlokweni tanihi vinyi va ndhawu leswi mi vonaka onge a hi swi tekela enhlokweni hi nga swi ndzhaku loko karhi hi ta ka xifundzatsongo lexi. No lexi hi tshembisaka vayingiseri lava nga ta ta etindhawini ta Giyani ka xifundzatsongo xa Mopani na lava kumekaka kwala ka nkarhi wa sweswi i ku vuhlayiseki byi ta va bya xiyimo xa le henhla tinhlengeletano ta ku lulamisa sweswo swi le ku fambeni lexi lavekaka ku va vaaki vayingiseri va ta va ta tiphina hi timhaka ta ndhavuko va tiphina hi vunanga a ni ri loko swa vunanga swi swi susanyana na xitirese loko nkarhi swi ba swi ku taniya i ku nwiwa tijuzi ni mati walawaya wa swi twa ku mpela u tsakile ku ciniwa hi ndlela yeleyo mhaka nkulu i ku tlangela hi tlang hi tlangela mfuwo ni ndhavuko lowu vakokwa hina va nga wu siyela vo ene Mi te juzi ne? Ha khensa loko exitichi xa Munghana Lonene xa ha ri kona xa hi pfuna ku hi tlangela ndhavuko wa hina. Mi te juzi na mati ne? Eh, juzi Hayi na n'wina mati. mani. Eh, Mi te mati ne? Mati. Hi nga yi khumbi mhaka ya mati ne? Mati, Eh. juzi. Mati ya kona. Eh, mati Eh. ya kona. Hi ta hlamba ne? Eh, leswi swa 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 Leswaku u ni veka khoneni ya mo mara hi ta hlamba mara loko ri No, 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 no mara eh, eh, ka timhaka ta ta mati Ya. eh, muhaxi Ina. eh, mati ya ta va ya kona Ya, okay. ene mhaka yin'wana leyi ni lavaka swa ku ni n'wayitela kusuka tlhelo ra hala ku ya fika tlhelo Ya, ra hala. na ku vona, I ku vona, se hi le ku ngheneleleni swinene Ya. eka eka tindhawu ta le Giyani se ku na khampani yintshwa leyi nga thoriwa ku tsutsumisa mhaka ya projeke leyi nga za yima yi nga va emilon'wini ya vanhu khampani leyi sweswi a ya ha ri khampani ya munhu i xiyenge xa swa ku aka eka ndzawulo ya mati ni nkululo ya D_W_S se hi vitile hi tirha na yoho laya ene ku ta va hi hi vhimbe nghozi swa ku na malori lawa nga ta tshama ya ri stand by ku tiyisisa leswaku ntirho lowu wu va lowu humeleleke swinene hi ku a wu lavi ku vita vanhu u va vita va tlhela va nga nwangi mati. Ma twala ku ri mi mi tirha ka radio se mi endla ku ri swi tika ngopfu phela ku bula na n'wina hi ndlela leyiwani kambe swi laveka yini loko mi fanele munhu a tirha ntirho lowu mi wu endlaka a ka ha ri leswiya swa ti-ex leswiwani.